TV getba pagb la rapa ne woto wẽnde yaa d moorã kibay wakato tɩ d pʋʋsdɩ yã bar kʋsg yãmb ges sõnga Tui TV zugu wakat n fãa wã. D sɩngdame n wilgd yãmba tɩ lislaamba sulla b pʋʋsame zaamend-daarã yʋngẽ sẽn tɩg n tãag zaamend-daarã, tɩ pʋʋsame tɩ yaa profɛt Mohamed rogmã la yɩ waoodg mis kãsengẽ wã, yaa laafɩ la zems taaba zu-raoogo la b luglg rõanda pʋʋsga tẽngã taoor dãmb yiika tɛka n kẽng pʋʋsgã yʋngẽ. Tʋm-tʋmd n taaga a yaa sẽn sa wadgo bãmb me zĩnda beene la yaa Ami Valian n na n togsdo. Wa yʋʋm yʋʋmd fãa gilli kʋdemda leb n paama waoore lislaambã dĩinã pʋga, tɩ ne wã daar zẽk n dig talaatã sẽn kẽede neb sẽn kɩdme nabiyaamã rogmã kell n yɩ wakato tɩ lislaambã kell n kos Wẽnnaam laafɩ wã na n lebg n bʋɩ tõnd tẽngã Burkina Faso kaane. D kelg Alayi Amado Wangra wa sẽn yaa Burkina Faso lislaambã sulla sebgund kãsenga n leb n paasa a Shek Abdala Wedraoogo sẽn wa waoodg limam kãsengã yʋʋr yĩnga. Rãnda maoolgdã yaa tõnd na n tũus so-bʋgo n paam doose tɩ communauté musulmane leb n yɩta biiga n na n sõng Burkina Faso, tɩ nong ninga fãa la balg ninga fãa sẽn be tõnd Burkina Faso wã a yike la a bas tõndo tɩ tõnd paam laafɩ, paam zems n taare, paam wʋm taaba, tɩ laafɩ wã sã n be n kella fãa sagdame, laafɩ wã sãn ka be n kella fãa lebgra toogo. Nabi Mohamad waangã tɛka n wilg tɩ biiga a sõm n waooga a saamba, a sõm n waooga a ma, a sõm n waooga ned woo ned sẽn yɩɩda yʋʋmdɛ la alkadrɛ. Yẽnd Wẽnnaam tẽn tʋʋm waangã yaa wala a waangõ tɛk n na n wa woto la dũni wã paam n bãng bãngr hakɩɩka n be vẽenem pʋgẽ, n be tũudem pʋgẽ, n be nimbãan-zoeer pʋgẽ. Ned ninga sẽn wa Assemblée nationale la yʋʋr yĩnga wĩnga b sũ-noogo ne koe-zug ninga lislaambã sẽn goma sẽn yaa laafɩ wã na wa tẽngã la vɩɩm n taara na n paam pãnga. A Abdoulaye Mose wa Assemblée nationale la taoor soab yʋʋr yĩnga. Député koabg la 61 fãa, 61 la fãa yʋʋr yĩnga n togs tɩ Alassane Bala Sagãn bõosdame, bala mim tɩ wakat kãngã yaa sɛk la limam bɛd fãa wat kaane tɩ rũndã zaabrã bãmb doosã reeda wʋsgo tɩ b rat tɩ ning doog n kõ tẽngã taoor soaba n kõ bãmb menga député rãmbã fãa, gouvernement wã la tõnd koamã la y zoap rãmbã fãa sẽn be sã yaa ne n kõ tõnd tẽngã bɛɛbã sẽn yik na tã zab ne tõnd tẽngã neb n be be n kɩɩd tõnd yĩnga tɩ b ning b doose. D sã n na n tẽ yãmba pʋʋsgã buud toor-toor sẽn kẽede laafɩ wã la vɩɩm n taara na n paam pãnga gãan kãngã pʋgẽ wã rõanda yʋʋmdã, ad yey limam kãsemse sẽn be Burkina Faso kaane n lʋɩ taoore n maan pʋʋsga. Ya woto n tɩ wilgame tɩ yaa zaamend-daarã yʋng n tãag ne rũndã sẽn yaa octobre kiuur sẽn piila wɛ la moẽmba fãa gil kapi Burkina Faso moẽmba bãmb pʋʋsd mauluda. D tata taoore n wilg yãmba tɩ so-tigi wa ne tʋʋm noor ning sẽn boond n tɩ reynalla ad b maana nug tikri la Musa sẽn looga octobre kiuur sẽn piila naase waoogdg tẽngã pʋgẽ, la nug tik kãngã yaa n na yɩla n tõog n sõng sĩn-maaneba n na yɩl tɩ laafɩ sã n wa kae bɩ b tõog n paam tɩpgo yool-yoole tɩ ligdã pa wao ye. Bɩ d kelg tʋm-tʋmd n taaga a Béranger Zambelongo tɩ b wilgd vẽenem yel-kãngã zug n paase. Nug-tɩk ninga Académie de Sotigi ne Royal Assurance rãmb sẽn maana yaa sẽn kẽeda b na n yɩl n tõog n teele sĩn-maandbã fãa gill kɛpɛ tɩ bãmb me n tõog n kẽes b toogo b sã n wa tɩ tar zu-loees ne laafɩ wɛɛngẽ bɩ bãmb n tõe n tik rella n tõog n paam tɩbsgo tɩ sõng b fãa gill kɛpe. A Gustave Sorgo naaga sotigi wa tʋʋmda yõgend b tʋʋka n kõt d vẽenem. N maand b sĩnimã wã yaa technicien, yaa comédien, yaa nin fãa tɩ b bãnge tɩ b tõeme n lʋɩ Académie de Sotigi maasme ne Reynal Assurance maasme n maan dɩk assurance n la yel tɩ b sã n wa lʋɩ bãaga, b sã n kẽng yaa logtɩ yiri, yaa zĩnnã fãa, yaa pharmacie, yaa bũmb nina fãa n tall kartã n kẽnge ra tɩ lame tɩ kartã b sã n yɩ fo sã n kẽng tɩ b yetɩ tɩɩmã ligd yaa koabga, a tɩ lame tɩ koabgã bɩ yaa 94sã fo n yaoode 120 wã. Bɩ yaa bõe koabg la pisoobã yaa assurance Raynal n na n dɩk rẽ tɩ f bãngẽ tɩ fo me paam laafɩ. Royal Assurance tao dãmba zẽgsa koes buud toor-toor n na n kose sĩni-maandbã tɩ b wa kẽes b toogo n tõog n paam sõngrã. Leb n le wilgame tɩ yaa ligd sẽn pa tolg n waoogẽ tɩ b fãa gill kɛ tõe n yao n tõog n naag b toogo. Sẽn dat n kẽ wã yaooda tus piila nii n tõog n kẽ sullã pʋga. A sã n yao tus piila nii n kẽ sullã pʋgẽ wã, yʋʋmd pʋga a wa n paam bãana ninga n tõog n na n yɩla n tɩ tɩpa menga, wala a sã wa tẽng tɩ kẽ loktor yɩr n na n tɩpa menga pii zuga, ya wakɩrã nii la assurance na n yao tɩ wakɩrã yiib la bãmb yaooda. La yʋʋmdã pʋga b tõe n tẽng tɩ tɩp b menga n wilg carte d'assurance na ning b na n kõ bãmba n tõog n tɩp b menga. Carte d'assurance me sãn ka wa be, wakat na ning b rat n tɩpa, b tõe n tɩpame n yao wa rigl ordonnance rãmba assurance roogã pʋga tɩ assurance tõog n lebs b ligdã. Donc nakẽn kãngã la Sotigi Awards, Académie de Sotigi ni assurance yãk ne taaba na n tõog n sõng sinema wã tʋ-tʋmdba. Yʋʋmd fãa gill kɛpɩ sĩnim maan sã n na wa tõg n gʋlsa yʋʋre n naasã yaa ne assurance kãng pʋgẽ wã yaa tus piila nii la yaooda. D yɩta be masã wilg yãmb tɩ Burkina Faso région rãmba karen-biisã taoor dãmb sẽn yãk yam n na seg taab n yẽse yɛla bu-to-tora n sɩng octobre kiuur sẽn piila tãabã a tɩg n paga koelemse a piila a nuwã sẽn loogã. Yel-kãngã région du Centre Nord dãmb papa poorẽ ye tɩ rasmã tãb tõr bãmb me rɩkame n lagem taaba n zĩnd n yẽs yẽse n zẽgs yɛla bu-to-tore n bãnge bãmb sẽn na n gols sebr ninga bãmb sẽn na wa rɩke n kẽng sɛkta kãsenga sẽn toond n watã. Tõnd tʋmd n taase a Mikael Tugri la Ami Valian bãmb zĩnda be b na n togsa tõnd vẽenemã. Rasmã tãab tõre région du Centre Nord korenga taood dãmba zĩndame n na n yã taaba la yã taab kãngã pʋga kɩtame tɩ b na n maan vɛɛsg buud toor-toore na maan bãmb piila yiibu b sẽn boonde tɩ thématique rãmbã sẽn na yɩl n tɩ Burkina Faso korengã tõog n yɩ sõma. Yaa lekolsã sẽn tare zu-lees rũndã rũndã wã n kɩte tɩ nin-bãmbã zĩndi n na n sek taaba. Région du Centre Nord sẽn leb n paase ne zu-lees nins b sẽn tare sẽn kẽede yõ-koglg kaoolgã wɛɛngẽ wã ad b segd n le nidg pãnga tɩ neb ninsã sẽn zoe n bas b yɛs n tũud ne t'a-sobsod sã wẽ bʋɛngẽ wã koambã me tõog n paam koreng tɩrga. A Marius Zũng-rãana bãmb yaa korengã taoor soab n be Centre Nord pʋga. Sɩda rasmã tãabã sɩd sega taaba yaa ned kã fãa wa ninga nugu tɩ d seg taab n na n ges karengã ye ba yãmb ne tɩ karengã yel dasma yʋʋm sẽn loogã a ka lebd beene ye nasaar na n boond tɩ crise rat n yem tɩ bõe yaa n pa lebd beene karengã pa kẽng taoore koamã pa karemde yaa yuudmã tɩ yaa zaba yaa drogue rãmbã pãbr kamsã dãmbã pãbr bõndo karen-sãmb dãmb doorẽ wãada. Donc yɛla yaa zũna donc kɩte tɩ taoor rãmbã yaa taaba tɩ lagem taab n na n zĩndi n ba wa tɩɩmã la tɩɩmã baoogo b reng yem tɩ tõnd deng sɩng région rãmbã région rãmbã piila tãabã tɩ tõnd seg taab n deng sõse. Rasem kãensã sõsga yɩ sababu tɩ b maane kosd buud toor-toore sẽn kẽede ne karen-saam-dãmbã pa sak kɛgr sulla wɛɛngẽ wã ade b wĩndgame tɩ zu-loees buud toor-toore n ket n be n dat n manegre rẽ loogr poore. Région du Centre Nord taood dãmbã wĩndgame tɩ bãmb sũur yaa noogo ne sõsga sẽn kẽed korengã wɛɛngẽ wã sẽn yaa sabã d kell n kelga a Marius Zũng-rãana. Bon, kaya ya zĩig zãng bala ba kaya wo maanga kudgu gombulã fãa yaa gombulã a yembre yaa gombil bãmb piila yiibu tɩ boonde thématique rãmba. Donc thématique rãmbã tõnd lebg n lagem lame tɩ maan groupe rãmba yoobe tɩ boond tɩ atelier rãmba. Donc groupe fãa pʋgẽ tara thématique rãmba tɩ b sõs ne taab n gese kaanda na maana sãn dɩk wa thématique pipi soabã bee ne a wala protocole d'accord gʋs ne ne syndicat rãmba t'a zems taaba tɩ leb n bar-bar n gese yɛɛrẽ wã n yɩ sõma bõe n na ket tɩ na n maane la bõe na n maan n baase pʋgẽ beene leb n goma n dɩk wa milliard dãmba n kõ commune dãmba kõ maire dãmba tɩ yaa bãmb n wat ne bõndo commande vive dãmbã bãmb n commande bõndo karem bõndo comment dire fourniture dãmba donc. Burkina Faso lekol sã ratame tɩ b lebg n manega sẽn na n yɩl n t'a tõoge n leoke koreng ninsbã b sẽn date n taas kamba Burkina Faso kaane wã paas korengã taood dãmb bãnga tɩ bãmb me tõog n nidg pãnga n leoke na kend ninsb fãa gilli b sẽn degl korengã wɛɛngẽ wã wakat ninsba yõ-koglg kaoolgã sẽn tar pãng tẽngã ad yaa sẽn tũudi ne koe-zut kãensã la région du Centre Nord taood dãmba zĩndg b sõsgã rasmã tãabã pʋga. Masã d na n goma sinima yelle tɩ fãa bãngame tɩ sinima tigra b sẽn boond nasaam koɛ-koɛ tɩ FESPACO wa a paka a kʋɩlemsa octobre kiuur sẽn 17. Yaa rẽnda yĩnga tɩ Burkin bila yembre bãmb sinima sẽn n yetẽ tɩ Les Trois Lascars, tɩ n yel ne moore tɩ yʋ-baoodbã tãabã. Bãmb sinima sẽn yaa sinem woka, b yiisa la zaame n wilg kɩba kɩtba tɩ b na n gese, la b wilgame tɩ film wo-kãngã yaa sinima sẽn kẽesda togo sinem wogda sẽn yaa wags taaba FESPACO wa n na n tɩg n dek a yẽ neng sẽn yaa sãnema. Yaa wotone tɩ tõnd-tʋmd n taaga Fatimata Nikema ad yaa bãmb n tɩg n ges filma tɩ b lebg n dɩk n togsa Ami Valien tɩ b lebgd ne moore. Zak soab n dãmba tãabo n yãka yam tɩ na n maane so-toak b sẽn boonde tɩ mission wã Abidjan sẽn yaa Côte d'Ivoire soolmẽ wã, la b sẽn wa n taa sɩlg yirã bala, b lebg n wẽnemdame n kẽng zĩiga to sẽn pa waoodgo ne paoosɛdba. La b sẽn wa n ta b sẽn dat n wã, b wʋmame tɩ sɩlg ninga ba b sẽn da rat n dɩk n kẽng Côte d'Ivoire lʋyame. Wãn wãn la zak soab n dãmba tãabã na n togs b pagba tɩ bãmb da pa be sɩlg ninga sẽn digda Abidjan wã pʋga. Ad yaa wotone la sinima b sẽn boonde tɩ Les Trois Lascars gomda a wĩnigda rũndã rũnnã yooba na kẽndr sẽn tõe n wa wa ne zu-loeese. Abubakar Diallo sẽn yaa sĩnem maanda b sẽn boonde tɩ réalisateurã lebgd n wĩnigda tõndo sinima wã na kẽndr sẽn yaa saba b wĩnigame. Sinima wã tõnd sẽn maana yaa bũmb tõnd sẽn deng n yẽ sɩd-sɩda la tõnd sẽn leb n dɩka n maan t'a yaa wa laado n na n wĩnig nebã tɩ b bãnge rũndã rũnnã nin-buiidã sẽn maande tʋʋm ninsbã sẽn kẽede yooba wɛɛngẽ. La yãmb sã n gese roog ninga sinima wã sẽn yɩ wã nebã ra laada wʋsgo tɩ bala nika fãa mi a menga sẽn kẽede ne sĩm-kãngã wɛɛngẽ. Tõnd leb n wĩnigda sẽn tʋʋd ne sĩm-kãngã tɩ zu-loɛɛgã woto buud sã n wa be yikãadem dãmbã sẽn tẽgd n dɩk na kẽnd ninga n maneg yella. À dénouer les crises. Neb ninsã sẽn zẽk b naoore n wa ges sinima wã Ciné Burkina wã octobre kiuga rasem 14 wã, n wĩnigda b sũ-noogo ne sinima wã na kẽndr sẽn yaa saba. A Agat Wed-raoogo sẽn ges sinima wã wĩnigame. Mam sẽn yẽ sinima wã bala, mam tẽegame tɩ mam da zoe n gesa sĩnem koɛɛga sẽn wẽnd sĩnem kãngã buudu Bula soolem wã, la mam sẽn ges sĩnem dãmbã wẽnda taaba. Rẽ wã mam sũurã yaa noogo ne koe-zut ninsba sĩnem kãngã sẽn wĩnigdã sã n ne sĩnem maandã. B wĩnigame tɩ sĩnemã wã sẽn wa n tɩ baasd ne zak soab n dãmbã sẽn yĩgemde n bõsd b pagba sugrã, a yaa bũmb sẽn wĩnigdi tɩ zu-loɛɛ fãa gill pʋgẽ sã sik f menga n bõs sugri b paamda leokre. B leb n kẽnga taoore n wĩnig tɩ reeb ninsba bãmb sẽn ning sĩnemã saabã zĩigẽ wã, a yaa bũmb bãmb me sẽn ges Hollywood pʋga n dɩka n ning bũmb sẽn na n kɩt tɩ sĩnemã wã yɩ noogo. Yaa wotone la sĩnem maandã kell n paase. Adem sambisi kell n yaa ne sinima woto n laada bala. Abubakar Diallo sẽn wilgdi tɩ wa gesã la tõnd na n kell n pagd moorã kiba yaa rũnnã d kell n pʋʋsda moẽmbã fãa gill kapi Burkina Faso vɩsa nansã fãa b ne taabo. Wẽna kõd vẽa, wẽna kɩt tɩ d maan n bage.